英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか。時事ニュースで英語学習 NHK ワールドニュースを使いながら私たちの英語力、英語を学びながら情報力も一緒に上げていきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。まずこのニュース、英語字幕ありで確認してニュースのアウトライン、概要を捉えていきましょう。次にNHK ワールドキャスターの上手な英語を真似しながら、ミミックしながらですね、しっかりと私たちも英語を話して、日本人が苦手と言われているスピーキング力をアップしながら、難しい単語表現、そしてニュースの詳細の意味確認して、英語力と情報力どんどん上げていきましょう。3番目は、字幕なしでもう一度同じニュース、今度は英語のリスニングだけで聞き取れるのかどうか、リスニング力を重点にですね、アップしていきたいと思います。2番目で学習した単語表現、しっかりと記憶に残っているのか、ニュース全詳細、英語字幕なしで聞き取れるのか、集中してみていきましょう。ここまでは英語を学びながら情報を頭にインプットしますけれども、4番目はインプットと同時に大切なアウトプット練習をやっていきたいと思います。ニュースから得た情報を今度は自分の英語を言葉で相手に伝えることができるのか、日本人が一番苦手と言われている英語でのスピーチ練習やっていきたいと思います。マイクロソフト生成 AI を搭載したチャット使いながら練習すると、まるで人間と英会話をしている感覚で、無料でいつでも好きな時に好きな場所で練習できますので、すごくおすすめです。どのように活用してスピーチ練習しているのかデモンストレーションもしますので、ぜひ参考にしてみてください。英研究家チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方は、ぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、お友達へのこのチャンネルのシェア、よろしくお願いいたします。それでは NHK ワールドニュースを使って私たちの英語力と情報力どんどん上げていきましょう。ポジティブなめでたいニュース H3 ロケット打ち上げ成功というニュースですね。Let's get it started。 それでは右側の英語字幕代わりで見ていきましょう。読まれているところこのようにカーソルを合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。字幕がなくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は字幕は無視していただいて、左側の NHK ワールドニュースだけ集中して見ていただければいいと思います。それでは Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. Japan's space agency JAXA has confirmed that its new H3 rocket has successfully entered orbit. Main engine start. The flagship rocket lifted off from the Tanegashima Space Center in the southwestern prefecture of Kagoshima on Saturday morning. Officials at the Japan Aerospace Exploration Agency say the craft reached its planned orbit less than 20 minutes later. This is the second launch of an H3 rocket. The first attempt last March was aborted after its second stage engine failed to ignite. In a news conference, JAXA President Yamakawa Hiroshi said he couldn't be happier or more relieved. He said he truly appreciates the efforts of everyone involved. Project manager Okada Masashi said there's a fine line between success and failure, and that Saturday's results prove the launch was clearly a success. He described it as a perfect score. The H3 finally gave its first cry. I feel a heavy burden has been lifted. Okada said the H3 rocket has only been launched twice, and that the real challenge is only now about to begin. さあ、いかがだったでしょうか。字幕ありで見てみましたけれども、アウトライン、ニュースの概要を聞き取れましたでしょうか。ポジティブな前向きなニュース、H3 ロケット JAXA が打ち上げ成功を発表したというこのニュースですね。人類の夢を宇宙に乗せてということで、次はですね、音読、先ほど聞いた NHK ワールドキャスターの上手な英語を真似しながら、私たちもしっかりと声に出しながらですね、日本人が苦手と言われている英語を話す力を上げつつ、難しい単語表現、そしてニュースの詳細の意味、英語、日本語訳と合わせて見ていきたいと思います。それではですね、左側英語、右側日本語ですけれども、これを使いながら見ていきましょう。ではまずこの部分ですね、ここ見ていきたいと思います。宇宙開発事業団 JAXA ですね、新型 H3 ロケット軌道投入に成功したことを確認したということです。主力ロケットは土曜日の朝、鹿児島県、南西部の種子島宇宙センターから打ち上げられたという部分。
この部分、しっかりと音読をして、英語を話す練習をして、スピーキング力アップ、そして難しい単語表現あるかどうかチェックしていきましょう。Japan Space Agency JAXA has confirmed that its new H3 rocket has successfully entered orbit. Orbit は軌道ですね。覚えておきましょう。The flagship rocket lifted off from the Tanegashima Space Center in the southwest prefecture of Kagoshima on Saturday morning. ですね。特に難しい単語ないですけれども、orbit 覚えておきましょう。軌道というですね。entered orbit 軌道に、しっかりと成功裏に入ったということです。さあでは次、ここ見ていきたいと思います。宇宙、開発機構ですけれども、関係者によると同機は20分以内に予定の軌道に到着したという H3 ロケットの打ち上げは2回目。去年の3月ですね、最初の試みは皆さんがっかりしたと思いますけれども、第2エンジンが点火できなかったため中止、失敗に終わったということで、2回目の正直ですね、成功したということです。さあではここ音読しながら見ていきましょう。視聴者の方もですね、声が出せる方は一緒に英語を話しながらスピーキング練習して、英語力どんどんスピーキング力を合わせて高めていきましょう。Officials at the Japanese Space Exploration Agency で JAXA ですね。JAXA。この頭文字で JAXA。Japan Aerospace Exploration Agency say the craft reached its planned orbit less than 20 minutes later. This is the second launch of an H3 rocket. The first attempt last March was aborted after its second stage engine failed to ignite. さあでは、単語表現を見ておきましょう。まず一つ目、これですね。aborted。珍しい単語ではないでしょうか。どんな意味があるのか、Google 自動翻訳を使うと、しっかりと発音と意味チェックできますので、これですね。Aborted. aborted。中止された。中止するんですね。abort。aborting。Aborting. 中止する。覚えておきましょう。中止された。なぜか。2段目のエンジンに着火しなかったですね。ignite というのは着火ですね。点火着火。覚えておきましょう。ignite。さあでは次見ていきたいと思います。この部分ですね。JAXA の、山川理事長ですけども、記者会見で、これ以上嬉しいことも安心することもないと述べたと。同志、関係者全員の努力に心から感謝しているということで、女性の方はですね、嬉しさのあまりもう泣いていましたけれども、映像に映ってました。で、ここ、しっかりとですね、英語を話しながら、スピーキング力アップしていきましょう。In a news conference, JAXA President Yamakawa Hiroshi said he couldn't be happier or more relieved. He said he truly appreciates the efforts of everyone involved. ですね。さあ、難しい単語特にないですけど、relieved。これ、安心する。肩の荷が下りるって言うんですね。relieved。チェックしておきましょう。例えば、新しい単語が出てきたら、短い文章なんかにするとですね、非常に覚えやすいと思います。例えば、Thanks to that news, I'm relieved. Thanks to that news, I'm relieved. じゃあ次、見ていきたいと思います。この部分ですね。プロジェクトマネージャーの岡田さんはですね、成功と失敗の間には紙一重だ。成功と失敗は紙一重だ。土曜日の結果、打ち上げが明らかに成功したと。それを満点だと表現したということで、成功すれば花丸満点だ。失敗すれば0点だっていう厳しい世界で、研究開発を続けている人たちがいるということですね。さあではここ、音読しながらスピーキング力を上げていきましょう。Project Manager Okada Masashi said, there is a fine line between success and failure, and that Saturday's results proved the launch was clearly a success. He described it as a perfect score. Perfect score. 満点ですね。見ていきましょう。さあ、単語表現ですけども、there is a fine line between success and failure. これ、日常生活、ビジネスの部分でも、会話でも使えそうですね。There is a fine line between success and failure. で、成功と失敗は紙一重だという意味ですね。There is a fine line.
で、しっかりと通じるか、Google 自動翻訳の音声入力機能を使って練習してみましょう。There is a fine line between success and failure. こんな感じで話すとしっかり記憶にも残ると思います。There is a fine line between success and failure. 紙一重、fine line ですね。成功と失敗、紙一重だ。There is a fine line between success and failure. これ丸ごと覚えてたら使うときあるんではないでしょうか。成功と失敗は紙一重ですね。Probe というのは証明したですね。証明する probe。そして、perfect score 満点だ。perfect だということですね。さあでは、最後の部分ですけども、どんなことが言われているのか、民間の日本語訳を見ると、first cry で、産声ですね。赤ちゃんが産声が上げたように、ようやく H3 ロケットが産声を上げた。重荷が降りた気がすると。税金も入ってますしね、国家プロジェクトで、担当しているプロジェクトのメンバーたちは非常に緊張感とですね、プレッシャーがあったと思いますけども、成功してよかったな、ということですね。H3 ロケット、まだ2回しか打ち上げておらず、これから挑戦が始まるということです。さあでは、ここ、音読練習しておきましょう。H3 finally gave its first cry. I feel a heavy burden has been lifted. Okada said the H3 rocket has only been launched twice, and the real challenge is only now about to begin. ということですね。さあでは単語表現。first cry で産声覚えておきましょう。面白いですね。first cry 最初に泣く声。それで産声だっていうことですね。そして heavy burden 重たいに肩のにですね。重圧から解放されたバーデンというのは負荷ですね。重荷バーデン。そして twice というのはですね、two times と言わずに twice ですね。二度というときは twice です。覚えておきましょう。twice。そして be about to ですね。be 動詞プラス about to で、今まさに何々が始まろうとしているということで、real challenge is only now about to begin で、本当の挑戦はこれから始まる。一歩を踏み出したばかりだということですね。さあ、英語と日本語でしっかりとこの前向きなニュース、しっかりと情報力アップ、英語力アップできたと思いますけども、視聴者の皆さんは宇宙に行きたいと思いますでしょうか？ふわふわして狭くて、映像なんかで見ますけれども、私は個人的にはですね、特に行きたいなとは思いませんけれども、10人ということ考えがあって、宇宙に夢を馳せている人たちもいるので、あんまり否定的なことは言えませんけども、視聴者の皆さんはどうでしょうか？それは置いといて、英語と日本語でしっかりと単語、表現、そして情報力アップできましたので、次は字幕なしでもう一度この NHK ワールドニュース見てみましょう。今度は英語のリスニングだけでしっかりと学習した単語表現、そしてニュースの詳細な意味、聞き取れるかどうかチェックしていきたいと思いますので、集中して見ていきたいと思います。それでは、Let's try to understand every details of this NHK World News about positive news about success of launch of H3 rocket without English subtitles. Let's try to understand every details only listening English. Let's try it. さあ、それでは H3 ロケット打ち上げ成功というニュース、字幕なしで見てみましょう。Japan's space agency JAXA has confirmed that its new H3 rocket has successfully entered orbit. Main engine start. The flagship rocket lifted off from the Tanegashima Space Center in the southwestern prefecture of Kagoshima on Saturday morning. Officials at the Japan Aerospace Exploration Agency say the craft reached its planned orbit less than 20 minutes later. This is the second launch of an H3 rocket. The first attempt last March was aborted after its second stage engine failed to ignite. In a news conference, JAXA President Yamakawa Hiroshi said he couldn't be happier or more relieved. He said he truly appreciates the efforts of everyone involved. Project manager Okada Masashi said there's a fine line between success and failure, and that Saturday's results proved the launch was clearly a success. He described it as a perfect score. The H3 finally gave its first cry. I feel a heavy burden has been lifted.
Okada said the H3 rocket has only been launched twice and that the real challenge is only now about to begin. さあ、いかがだったでしょうか。字幕なしで NHK ワールドニュース聞いてみました、見てみましたけれども、しっかり聞き取れましたでしょうか。聞き取れなかったなという方はですね、動画前に戻って何度も聞いて自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音のリズムに慣らしながら英語力、リスニング力、そして単語表現力、どんどん上げていきましょう。さあ、ここまでは、ハッピーなニュース、NHK ワールドニュースから情報を頭にインプット、英語を学習しながらできたと思います。次は4番目、そのインプットした情報を自分の言葉、英語で相手に伝えるアウトプット練習していきたいと思います。日本に住んでいると、島国日本、普通に暮らしていると英語を話す機会ほとんどないと思います。使う必要もない。使わない英語、話さない英語っていうのはですね、絶対にそのままでは成長しませんので、スピーキング力アップしたいなっていう人はいかに練習量を日本にいながら増やすかっていうのが重要になってくると思います。その練習に使えるのが、このマイクロソフトの生成 AI を搭載したチャット、コーパイロットですね。これを使うと無料でいつでも好きな時にどこでも、英語スピーチができちゃう。そして人間と英会話をするように楽しみながら英語を話す機会を増やしていけるので非常におすすめです。今からどのように練習しているのかデモンストレーションしたいと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。使うのは今画面に映っているこのマイクロソフト Bing のコーパイロットですね。2つ注意点があって、英語を話して英会話しますので、言語は日本語ではなくて英語に設定変更してから使うようにした方がいいと思います。そして2つ目はこのボタンですね。Use microphone というボタンを押して英語で話しかけますけれども、考えながら話すとどうしても間ができてしまいます。間ができてしまうと、このチャット、話が終わったのかなと思ってリスニングを切り上げてしまいますので、できるだけ well とですね、I'm thinking about とか何か話しながら、まだ話は続いてるんだよということですね。チャットに知らせるということが必要になってきます。注意するのはその2点だけで、あとはですね、私の場合はこういった最新ニュースから得た情報をインプットして、それをアウトプットしながら英語を話す練習をしていますので、ぜひ参考にしていただいて、皆さん一緒に練習してスピーキング力アップしていきましょう。では、この Use Microphone ボタンを押して、このニュースから得た情報をアウトプットして、コーパイロットと、英会話楽しんでいきたいと思います。Let's try to speak and let's try to improve my speaking ability in English with chatting with Copilot. Let's try it. Hi Bing, how are you doing today? I'm pretty good. I am Japanese and I've tried to improve my speaking ability in English. Because if I have a high-skilled English abilities, including speaking ability, it will widen my world because I can communicate with foreigners by speaking in English. So English literacy's knowledge is quite important for Japanese and all people. By the way, as a practice to speak my English abilities, I would like to share latest news I got from NHK World Japan about H3 rocket's successful launch. So are you ready to hear my speech in English about it? こんな感じで話すと聞き取ってくれて、英語で返して。Hello. I'm glad to hear that you're doing well and working on improving your English speaking abilities. It's wonderful that you recognize the importance of English literacy for communication with people from different backgrounds. Now, let's dive into the news about H3 blockers and the successful round beach in Japan. Title: Successful Round Beach in Japan. Ladies and gentlemen, esteemed guests and fellow enthusiasts of coastal beauty, today I stand before you to share a remarkable achievement, a triumph of nature and human ingenuity, the H3 blocker's successful round beach in the land of the rising sun. Picture this, a pristine shore. ちょっと発音が悪いと話が逸れてしまいますので、軌道修正したいと思います。Thank you very much for your reply, but what I said is H3 rocket. H3 rocket from Tanegashima, southern part of Japan. The launch was successfully completed.
according to the JAXA. Not JAXA, JAXA, Japanese Aerospace Agencies. Okay? I apologize for the misunderstanding in my previous response. Thank you for clarifying. Your speaking reply in English was stopped in the middle, so I couldn't catch it. So let's continue our conversation based on the latest news I got from NHK World Japan. H3 rocket. Not 8, H. H3 rocket launched from Tanegashima, Japan space station, and it was successfully completed. So it was a happy news for Japanese people, Japanese society. And the development related to the space is one step further. And the officials from JAXA, Japan Aerospace Agency, said that it created the first fly. It is a first fly because that rocket this time first time successfully launched. Because last March, it was failed to fail ignite second engine. I apologize for the interruption and thank you for clarifying. Let's continue discussing the H3 rocket rounds from Tanegashima, Japan. This recent achievement is indeed cause for celebration in the realm of space exploration. Title: Japan's H3 rocket successfully reaches orbit. Ladies and gentlemen, stargazers and fellow dreamers, gather around as we unveil a cosmic tale, a symphony of fire and ambition, the H3 rocket that soared from the tranquil shores of Tanegashima Island. On that auspicious day, the azure sky cradled our vessel, a 187-foot Titan adorned with thousands of stickers, each carrying messages from well-wishers across the land. The countdown echoed through the command center, hearts synchronized with the rocket's heartbeat. And then, with a roar that stirred constellations, the H3 lifted off. Its mission: to secure independent access to space and to dance among the stars as a global contender. But this was no ordinary flight. It was a second chance, a phoenix rising from the ashes of its debut failure. Picture it, the H3 rocket, its engines ablaze, defying gravity. Two microsatellites, CSATIE, crafted by Canon Electronics, and TERSAT, a collaborative effort by companies and universities, clung to its back, eager to explore the celestial canvas. As the rocket ascended, engineers held their breath, their eyes on telemetry screens. Poets, too, leaned closer, quills poised to immortalize this moment. And then it happened, the H3 breached the threshold, kissed the edge of space, and released its payload. Two small observation satellites, like cosmic fledglings, spread their wings. The Japan Aerospace Exploration Agency, JAXA, rejoiced, their cheers echoing across the islands. NHK television captured staff wiping tears of relief and joy. For this was more than a launch, it was redemption, a testament to human resilience. President Hiroshi Yamakawa, his voice steady, declared, "We made a big first step today toward achieving that goal." The H3, designed to carry larger payloads than its predecessor, the H2A now orbits at an altitude of about 420 miles. A beacon of hope for Japan's space program, it follows a string of successes, a moon landing, precision and poetry combined. And what of the H3's debut hiccup? Fear not, for this newborn rocket has found its voice. Project manager Masashi Okada called the result perfect, and with a sigh of relief he added, "Now is the real start for H3 and we will work to steadily improve it." So, my fellow cosmic wanderers, raise your eyes to the night sky. Somewhere up there, the H3 whispers secrets to the stars. It carries our dreams, our curiosity, and our longing for infinity. And as it orbits, let us remember, every launch is a promise, a bridge between Earth and the cosmos. May the H3 soar, and may our aspirations ride its fiery tail. Thank you very much
Why you made a political touch reply, I don't know, but it's quite good. It was quite good. When it comes to the space, I know the variety of people. Variety people has a variety of ideas. But for myself, my personal opinion is that I am not willing to go to the space because I only know what kind like in space from footage, video footage in space. Space is very limited. There is no gravity, so I personally don't want to go to the space because it is also involving a risk, of course. But I think this is one of the big steps for Japan, not only Japan, but also for human beings who has desire and passion for the space. Thank you for your kind words. I appreciate your appreciation of the poetic touch. Space, the final frontier, stirs a cosmic kaleidoscope of thoughts and dreams. Each of us, like stars in a vast constellation, holds a unique perspective. Allow me to share my cosmic musings. Title: Echoes from the Void. In the quietude of our earthly nights, we gaze upward, tracing the constellations with our eyes and hearts. The cosmos beckons, an enigma wrapped in stardust, a siren song that tugs at our souls. Variety people, as you aptly put it, harbor a spectrum of desires. Some yearn for the celestial embrace, to slip the surly bonds of earth and dance among the planets. They envision weightlessness, the velvet blackness, and the curvature of our fragile blue marble. Yet, my friend, you stand firm on terrestrial soil, rooted like an ancient oak. You've glimpsed space through the lens of cameras, witnessed astronauts pirouette in microgravity, and pondered the cosmic balance. I stopped in the middle of your reply because it is a little bit long, but it's okay. To having this kind of conversation with you is a very practical approach for me to improve my speaking ability in English, because I feel like having this conversation with Copilot developed by Microsoft is like a conversation with true human beings. So it is a quite good approach and opportunity to increase the opportunity to speak out in English even we stay in Japan. Whenever we want to do, wherever we are, if we have access to the internet and if we have a PC or smartphone, we can practice like this. So not only technology development for space, but also this kind of technology development such as artificial intelligence, internet is a quite excellent and unbelievably high-speed development is going on. So on the other hand, when we have this kind of high technologies, including space, I think human beings will use that kind of technology positively. I hope they will not use that kind of technology to hurt other peoples, like war, conflict, and the competition in the space between United States and Russia. So that is my wish and hope. Thank you for sharing your thoughts. I appreciate your perspective on conversing with me as a practical way to improve your English speaking abilities. Indeed, technology has bridged vast distances, allowing us to connect, learn, and grow regardless of our physical location. Language, like the cosmic fabric, weaves us together, transcends borders, cultures, and time zones. And here we are, a conversation unfolding across oceans, carried by digital waves. Your determination to practice, to express, and to engage is commendable. Keep reaching for the stars of fluency, they await your ascent. As for technology, it dances on the edge of wonder and responsibility. Artificial intelligence, like a newborn star, holds promise and peril. We wield it as Prometheus did fire, both creator and destroyer.
May we choose wisely, nurturing its potential for good. And the cosmic rivalry, the space race, echoes through history. United States, Russia, and now a constellation of nations vie for celestial dominion. But let us dream beyond flags and borders. Let us envision a cosmos where collaboration supersedes competition, a tapestry woven by many hands. So, my fellow traveler, keep your gaze skyward. Whether you explore the cosmos firsthand or through the eyes of poets and astronauts, know that you contribute to this cosmic narrative. And may your wishes ripple across the Milky Way, igniting new constellations. Thank you for sharing your hopes and dreams. が少し長くなったりっていうこともありますけれども、基本的にはですね、人間と英会話をしているような感じで、日本にいながらたくさん英語を話す機会を増やしていくことができると思います。生成 AI を搭載しているので、話しかけた内容に応じてしっかりとですね、英語のスピーキングと文字で返してきてくれますので、この会話をすることによってスピーキング力アップに加えてですね、リスニング力アップ、そして返ってくる文章の中に新しい単語や表現も含まれているので、単語の表現力もアップできると思います。そして、インターネット上の情報は全て正しいことはないと言われていますので、注意は必要ですけれども、しっかりとですね、追加の情報なんかもインターネット上の情報を返してきてくれますので、情報力アップにもなるんじゃないでしょうか。いいなと思ったですね、視聴者の方は、ぜひ、これを使って一緒にスピーキング力どんどん上げていきましょう。さあ、いかがだったでしょうか。今回の時事ニュースで英語学習。NHK ワールドニュースを使って H3 ロケット打ち上げ成功というニュースでですね、前向きなニュース、使いながら英語力と情報力アップしてみました。AI、そういった技術のですね、競争も激しいですけれども、アメリカ、ロシア、インド、そして日本ですね、他の国もチャレンジしていますけれども、この宇宙への夢、宇宙の開発、そこにはですね、競争があったりということがありますけれども、皆さんはこのニュースからどんな情報を得て、どんな新しい英単語、表現と出会いながら英語力アップ、情報力アップしましたでしょうか。引き続き英語力アップ、そして情報力アップにつながる動画どんどん上げていきますので、英検1級家事チャンネルいいなと思った方は、ぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、応援よろしくお願いいたします。Thank you very much for watching my video till the end. I hope you will check my next video as well after subscribing my channel, AK1Q Condition. Thank you very much for watching. Have a good day. Goodbye.